Nataka niwashukuru sana kwa sababu jana niliongea na gavana wenu hapa na viongozi hawa, mjumbe wenu, nikawaambia kuna mahali inaitwa Sukutek na ningependa tuende kanisa pale, kwa sababu nyinyi watu wa hapa hata ingawaje ni mahali padogo, ni kama pale Bethlehemu pia, si ndio? So mimi nimefurahi sana hata ingawaje nimekuja kwa ghafla. Kotamwoe chi eng yo kole koikechech kotemwou kolo siketetage akepanganage, lakini kongeng'alal amut ak in gavana alechi mi yun yumbo kolonget yun siochop kanisa eng yundok sinyekesa. Ko amwoe kongoi mising amu kawatachech eng koroni akameche arupta amwa ale kongoi mising eng sautikwok chebo kila, kongoi mising eng kuraiyat nekiokono biikab koroni kong'etegei nitoni bo Sukutek ini ng'eny no bitono bitonin Ziwa ini Eldoret nitoni kibo no tugul otinye eunek chekololong alechina kongoi mising amu kingokono kuraiyat kotesyigei nebo Jehova ko kiatou koamining kitoko ak kijanaiyat kole amu eunek chelolong cheotinye ak kuraiyang'wang netinyei neboto kaberuretab Jehova ko marani koma president nebo Kenya alechina kongoi mising oiso angaketyi amwa ale kongoi mising mami naatese nesire yoto alechina kongoi mising ako amu kikitou pamoja ako kiochomwoe kin mjumbe nebo koroni ko kosom netai ngele mi chito age nesome kochol neuin chebongut ing yo niki kansela nikinyo eng betusiek alak kisom uni sabarit 10 kouno in Chelilim ing yu kisom akine kitawa retire amang'et in kokichomwoe mjumbe nebo koroni koboto noto akine kakiletab kei no tinye alen in ara kikokonyito bichu ii kokonon ng'ulek ii ko lazima akilchigei akine sikong'et in simolilon cho olecho in ole ang chichi kikikochi kaberuret ko kilya ko maitita ko ni okere akilchinigei emet. Ongen ole mi kora chekikochi nafas nebo uongozi kwop kokuyet eng yo kobal chebo wimet kolya komatokonakta oiso ko in ko kingochomwo eiba achichi makine oiso ongen ole ongen tuguk chekiayai kaisai president nebo Kenya ngu ongen kasit nekiochin kot kirach emet olin ipkotuiyo ongen ole kasit kibelelit so ko Jehova nikiyai kasina ak sautik chekiokono ak baraka nikiokono nebo kuraiyang'wong netai alechini Jehova kongoi ak alechi ak akikwek kongoi. Arais okose chepkoroni so ko in uni kamwochi chu kai kokas anan tomo kakokas komakakokas ak okwek sima obwone eng yu nyokolecho in kakile kolya olo kile kolya olo moyan tiendo nekuru biik alake chemengen ole kibendi. Kaa mjumbe nebo koroni kenyisiek 15 ii kioriri ole maai kit nekimakat keyai kwa mjumbe makiai nekibo mjumbe makiai konyolu ne nguni akot nguni koma nikikotemena. Onome ni matar kenyisiek 5 oon. Onyoonam no matar kenyisiek 5 oon. Akolen katakichenge nebunu kibarap. Morogeno bichu. Oiso. Obiret netenden bichu. Amu is kiomutu barchile nyolechi u. Koit Caleb nyo olenchi oruno orunin chito ni nimul metit nin kapkimyikeindet ni David. Mo liplipnit akine okochi nafas kidogo. Ane ole. Okochi nafas akine kidogo. Akere ale utat. Aiso. Ako mang'etik kyok ingen ile ribe chitugul akine ng'etet nyi kole ii. Ara ii. Kwanitab chichi komakabulelo jina ne. Bas. So oribwechi sin ara akichek ii. Sima lakini aribe akine si ang'at alech tebi kole tebi kole tebi kole tebi kole. So kotai boision kochakta. Oiso. So ko.